إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan lavi, ser frer, ser, nou antan ki enn insan, antan ki enn dimoun, de natir nou kontan fasilite. Se pou sa, ou trouv nou kouma touse par enn ti problem, enn ti taklif, on dire nou abat. Sa fitra insan sa. Dan nou natir sa. Me, parfwa ariv bann sitiasion kot nou et demande pou ena lapasians. Lapasians se kwa? Nou abitie tande sabr. Fer sabar, fer sabar. Fer sabar, se pa kan inn ariv twa enn problem, to res trankil, to res dan enn kwin, to pa fer nanye, pran pasians, non. Fer sabar, se to pran lapasians e to persevere. Vedir to aksepte sa ki inn ariv twa la, me anmemtan, to kontign to lavi toulezour. To kontign, to pa aret lavi la anplas. Parfwa, ser frer, ser, sitiasion ki demann nou pou ena pasians, li vinn an de. Li vinn an de. Enn, se sa ki nou fek tande dan namaz Maghrib, kan imam finn lir enn parti dan soura 31, soura Luqman, kan Luqman, parmi bann konsey ki li pe donn so garson, li dir li, "Ya bunayya aqimis salat." O mo garson, etablir salat. "Wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar." Ordonn lebien, anpes lemal. Answit, li dir li, "Wasbir ala ma asabak, inna dhalika min azmil umur." Pran pasians lor sa ki pou atenn twa. Sertennman, sa li parmi bann azmil umur, bann desizion ferm ki inn fini pran sa. Azm vedir kiksoz ki ferm. Al-amr, se lord. Umur, se so pliryel, vedir bann lord ki Allah inn fini deside sa. Met verse la devan nou aster. O mo garson, etablir namaz, ordonn lebien, anpes lemal. Pran pasians lor sa ki pou ariv twa. Kar sertennman sa, li parmi bann kiksoz ki fini dekrete sa. Ok. Letan nou lir soura 43, soura Shura, kan nou ariv lor ayat 43, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laman sabara wa ghafara, inna dhalika lamin azmil umur." E pou bann ki pran pasians e zot pardone, sertennman, inna dhalika, sertennman sa, ki sa? Sa problem ki inn ariv zot, zot pe bizin pran pasians, zot pe bizin pardone. Lamin azmil umur, ena enn lam ki vini isi. Laba dan soura Luqman, Luqman dir so garson, "Wasbir ala ma asabak." Pran pasians lor sa ki pou ariv twa, inna dhalika min azmil umur. Li vinn direk. Min. Isi li dir, lamin azmil umur, li amenn enn lam. E pourtan, toulede pe definir sa pasians ki to pe pran la, li parmi bann kiksoz ki fini dekrete, me sa lam la ki finn vini alor. E nou kone ki enn let dan Koran, pa de azar. Reget verse la aster. Get dan siyaqul aya, dan kontex ki ayat la vini. Premie la, vedir soura Luqman, soura 31, kan Luqman pe dir ek so garson, "O mo garson, etablir, res fer namaz, pa rat to bann namaz. Ordonn lebien, al-marouf." Al-marouf vedir enn kiksoz ki koni, vedir sa ki apel lebien, li dan fitra dimoun, li dan natir dimoun, sa zot tou konn enn bon kiksoz sa. Ordonn sa. Wanha anil munkar. Kifer apel li munkar? Nakira vedir enn kiksoz ki pa koni. An dot mo, vedir dimoun de natir kone li pa bon sa. Anpes li. Answit, li dir li, "Wasbir ala ma asabak." Pran pasians lor sa ki atenn twa. Kan? Kan to ordonn lebien, to anpes lemal, to pou bizin gagn difikilte. To pou bizin gagn difikilte. To pou bizin gagn enn ki vini, enn, enn, minimem enn. Kifer? Parski fodre sa enn opozan la vini pou to kone sa ki to pe fer bon. Si sa ki to pe fer, to pa pe trouv personn pe opoz twa, kone ena problem la. Kone ena problem la. Parski meyer selwi ki anpes lemal, inn ordonn lebien, linn gagn difikilte. Pa kapav twa, to pa gagne. Donk, si to pe ordonn lebien, to pe anpes lemal, to pa trouv twa pe gagn okenn difikilte, okenn kritik, personn pa pe tir lor twa, ena enn problem la alor. To oblize ena opozan. Donk, kan to pe ordonn lebien, anpes lemal, twa to'nn anvi fer li. To'nn oule pli boukou bonn aksion kot Allah. To'nn oule to daraja monte kot Allah. Donk, to'nn angaz twa ladan, pran pasians aster. Pran pasians. Se pou sa li dir li, "Inna dhalika min azmil umur." Sa li parmi bann kiksoz ki finn dekrete. Ki kiksoz? Se ki kan to pou ordonn lebien, anpes lemal, to pou bizin tann kritik. Kanta deziem verse ki trouv dan soura Shura, ayat 43, Allah subhanahu wa ta'ala lor ki pe koze aster? Li pe koz lor bann kiksoz ki twa insan, to pa'nn oule sa arive. Premie la ki'nn arive, to'nn anvi angaz twa dan ordonn lebien, anpes lemal. Donk to pou gagn difikilte, pran pasians. Deziem la, ser frer, ser, parfwa ariv bann problem ki, be mo pa'nn fer nanye pou gagn sa. Mo pa ti kontan pou ariv mwa sa. Ki to fer alor? Be ki fer mwa? Be ki fer twa? Parski Allah inn fini dir twa dan soura Shura, ayat 43, "Wa liman sabara wa ghafara, inna dhalika la min azmil umur." Kifer sa lam la vini? Parski ena pasians dan lavi, nou pou bizin pran kiksoz ki nou mem, kouma nou dir, nou pa'nn fer. Nou bizin pran li. Enn sinp exanp. Demin, ou'nn gagn tar, ou'nn lev tar, apre fajar, ou'nn redormi. Revey sone, ou snooze ou. Li resone, ou resnooze. Ok, letan ou get ler, ou trouv inn ariv 8 er mwin 15. Lev an doub aster. E ena dimoun li prese kan li gagn tar li. Li bliye ki tar pa kapav gagn de fwa. Si to'nn fini an retar, to pa kapav double li sa. To pou res an retar mem. Ki bann la pou kapav, to'nn an retar de fwa, be to an retar, samem tou. Donk, li met presion lor li pou nanye. Ok. Li ale, li rant dan travay. Letan li rant dan travay, bourzwa dir li, li get bourzwa, ki ou fer, bizin pran pasians, non? Bizin pran pasians parski twa to'nn an retar. Samem dimoun, li'nn kit so lakaz dan ler. Li ariv lor sime, enn aksidan devan li. Li ki'nn provok sa la. Letan li rant travay, bourzwa redir li mem kiksoz. La, isi, kalite pasians li pran? Sa ki li pa'nn swete. Bourzwa, pa mwa ki'nn deklans aksidan la. Mo ti kontan kan mo al travay, mo gagn tar. Mo'nn sort boner, mo'nn pran premie bis. Be selman aksidan inn vini. Vedir ena kiksoz pou ariv nou dan lavi ki pa nou ki'nn oule sa. Me selman ki arive, par lakoz pa nou ki'nn oule sa, nou koumans tir, nou koumans zoure, nou koumans, koul twa. Koul, aksepte li. Demin, sirtou lor sime. Konbien kiksoz inkonvenian kapav ariv ou. Ayo, mo'nn sorti dan ler, get sa enn fwa la sime la bloke. E, koul. Ki'nn arive, to box bizin ranpli ar glason, kisa? Parski to pe eksit dan vid. Parski si to enn personn, to finn lir Koran, kan finn ariv lor sa ayat la, to bizin konpran sa larm la pa'nn vinn anplis sa. Sa larm la inn vini pou fer twa konpran ki pou ena bann pasians ki to bizin pran par bann kiksoz ki pa twa ki'nn provok sa. Me pran pasians selman. Pran pasians. E sa, nou pran zis de lexanp, on dirait, sinp. Dan lavi de toulezour, konbien lexanp nou kapav pran lor noumem aster? Konbien lexanp nou kapav pran lor noumem? Pa vinn dir mwa, "Ayo, non, wi, wi, ou ena rezon, kan nou frir pomdeter, tann nou large Adelila sote, inn bril mwa, ou kone." Me sa, twa ki ena anvi larg li koumsa. Twa ki ena anvi pran delo kan ena dan pomdeter la, to'nn larg li. Normal li pou sote. Me selman kan to pe pran prekosion, to'nn al trouv to zanfan enn moman inatandi, li'nn al ris enn kiksoz so. La ki pasians to bizin pran. Parski twa, to'nn pran tou prekosion, twa. To pa'nn trouve ki li kapav pas ant baro ber, li sorti. To pa'nn trouve li kapav fer sa. Pourtan, to'nn met li, to'nn pran tou prekosion. Donk, ena pasians ki vini, ser frer, ser, malgre ki nou pa'nn swet li. Pran pasians la selman. Parski ki fer? Sa ki'nn dekret sa la, inna dhalika lamin azmil umur. Li dan bann kiksoz ki fini dekrete sa. Ena enn larm ki'nn vini isi. Donk, aksepte li trankil. Ladan osi, Allah dir twa, pran pasians. Wa liman sabara wa ghafara. Pardone, inn ariv zis sa, les li ale. Les li ale. Parski dan bann kiksoz ki Allah fini dekrete, to pa pou perdi kot Allah. To pa pou perdi. Me kanta premie la, sa ki Luqman inn dir so garson, se ena pasians nou pou bizin pran, parski noumem ki'nn deklans sa. Noumem ki'nn deklans sa. Kan nou'nn fer enn erer, kan so reperkision koumans vini, pran pasians la osi. Dan nou'nn fer erer. E isi, dan inn fer bon kiksoz la, inn ordonn lebien, inn anpes lemal, Allah subhanahu wa ta'ala dir li pran pasians. Sa kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa de aya la, enn la dan soura 31, aya 13 anviron, dan soura Luqman, isi li dir nou lor bann pasians ki nou pran, par bann kiksoz ki kapav arive depi noumem, e dan soura Shura, aya 43, se bann pasians ki enn dimoun bizin pran, bazan lor bann kiksoz ki pa trouv sou so kontrol, me Allah inn swazir li dan sa moman la, dan sa ler la, pou li prezan dan sa plas la, li pran pasians lor la, le de de lapasians, eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li. Nou vinn avek nou leson, ser frer, ser, parmi bann kiksoz de baz, kouma nou ti dir semenn pase, ki nou bizin kone, ki fer. Parski zis pou ki demin, kan enn kikenn dir ou, Imam Abu Hanifa, rahimahullah, inn dir sa, Imam Abu Hanifa, rahimahullah, li fer sa, dan so mazhab ena sa, ou kapav dir, me kouma li kapav fer sa? Pa ou ki poz sa kestion la. Ou sa ki ou bizin kone, se ki imam, li ti ena bann prinsip dan so lepok. Pran depi lane 80 Hijri ziska 150, li ti pe baz lor bann kiksoz ki ena a set epok la. Kouma nou ti donn lexanp semenn pase, ou pa get enn foto 1960, answit ou get enn foto 2020, ou dir, get sa diferans la, hein? Get sa la, la, ta nwar blan. Sa nwar blan la, sa lepok la, li mem ti pixel, sipa komie la. Li mem sa, sa lepok la ti koumsa. Li mem ti pli update sa, sa lepok la. Ti pe lager pou resi tir sa kalite la. Ti pe bizin kasiet figir tou pou resi tire. Azordi, an 2020, twa ki'nn gagn sa fasilite la. Donk sa imam la, set epok la, kouma nou dir, li'nn travay ar sa ki ena. Li'nn fer so zefor ar konesans ki'nn resi vinn ver li, pou li amenn ver nou. Avan nou rant dan le vif di size, nou bizin explik de kiksoz. Koran, alhamdulillah, nou kone. Kan nou dir hadith, nou dir hadith, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me ser frer, ser, nou kone ki dan hadith aster, ena enn senn de narasion ki vinn alaryer de sa hadith la. Enn senn de narasion, se kwa? Enn senn de narasion, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koze, enn sahaba, plizier sahaba inn tann li. Bann sahaba zot, zot inn dir sa bann tabi'in. Fer sa parski Leprofet inn dir sa, inn dir sa. Bann tabi'in zot, zot inn dir sa bann tabi tabi'in, bann zenerasion ki vinn apre. Fer sa parski entel parmi bann tabi'in inn dir mwa ki tel sahaba inn dir li, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li. Get kouma li ete la. Sa nou apel sa enn senn de narasion. Ena bann kriter, vedir dimoun la inn viv dan mem lepok avek li, et cetera. Li ale koumsa. Ena bann hadith ki nou dir zot mutawatir. Isi nou finn dir li akhbar, bann khabar, Ofet, se hadith mem, khabar isi pe refer a hadith. Li mutawatir. Mutawatir ki vedir? Nou explik li pli sinp pou nou. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koze, li'nn koz sa dan enn lamas de bann sahaba. Tou sahaba inn tande. Vedir komie kapav raport sa hadith la? Plizier. Aster plizier la, zot kan zot inn koze, zot osi zot inn rakont sa ek enn lamas. Vedir li vinn pli for la, parski komie dimoun inn tande. Letan li ale, sakenn parmi zot la, inn rakont sa avek 10 tabiin. Sa 10 tabiin la, se zot tou inn rakont. Hadith la vinn pli for la, wi non? Li vinn pli for. Aster, nou explik li, on dirait an kreol pou nou konpran li. Ena enn hadith ki apel hadith ahad. Ahad vedir enn sel. Qul huwallahu ahad. Sa se ki hadith? Sa se hadith ki enn sel sahaba raport li. Enn sel, enn sel. Aster li'nn dir enn tabiin, tabiin, letan dimann li kisannla ki'nn dir, li dir, zis sa sahaba la. Zis sa sahaba la ki'nn dir sa. Nou aret la, aster. Letan nou poz lakestion, enn sahaba se kisannla? Ou pou gagn larepons, enn sahaba se enn kikenn ki'nn viv dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn trouv li, finn amenn iman dan li, e finn mor lor sa krwayans la. Sa li vre, kan nou definir enn sahaba kote krwayans. Me kan nou koz enn sahaba antan enn selwi ki inn akonpagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ou bizin redefinir enn sahaba se kisannla. Kone kifer? Parski lor sirfas later, meyer dimoun ki finn existe, se tou bann profet. Tou bann profet. Donk, a latet de tou bann profet, ena kisannla? Ena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tou bann profet d'Allah ki finn ena lor later, zot tou finn ena bann konpagnon, wi non? Zot tou finn ena bann konpagnon. Tou. Mousa alayhi salam ti ena so bann konpagnon avek li, bann Israil, wi non? Tou bann profet ki ti ena, ti ena bann konpagnon. Dan tou sa bann profet ki'nn vini la, tou zot lalis konpagnon, ki bann konpagnon ki vinn premie? Se bann konpagnon de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot ki vinn premie a latet de tou bann konpagnon de bann profet. Or donk, letan nou gagn lalis tou bann sahaba, sorry, letan nou gagn lalis tou bann profet, apre bann profet, ki bann meyer dimoun ki finn existe? Bann ki finn akonpagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann la vinn toutswit apre sa bann profet la. Nou bien konpran lalis la kouma li ete la? Vedir si ou pran Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou gagn Isa alayhi salam, ou gagn Mousa alayhi salam, ou gagn Ibrahim alayhi salam, ou gagn Nouh alayhi salam. Kifer? Parski sa sink la site parmi bann a latet de tou bann profet. Answit, ou gagn tou bann profet d'Allah ki'nn vinn lor later. Kouma lalis profet vini, premie nom ou gagne se kisannla? For. Abu Bakr radiyallahu anhu. Premie nom ki vini, Abu Bakr. Kifer? Parski dan tou bann konpagnon de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premie se a latet se kisannla? Ou konpran, Abu Bakr radiyallahu anhu, kot sitie la, li trouv zis apre bann profet. Ou gagn Umar radiyallahu anhu. Koumsa li ale. Answit, kan ou fini so bann konpagnon, ou vinn avek bann lezot konpagnon. Sa se bann sahaba. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, mo bann konpagnon se bann amin, bann dimoun de konfians. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir zot pou ki ete? Pou pran amanat sa din. Sa se enn sahaba. Se pou sa ki Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn get dan leker tou bann dimoun, apar bann profet la, hein? Li finn trouv leker bann sahaba, leker pli pir ki ena. Li'nn swazir sa bann dimoun la pou akonpagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa ti ankor vinn sahaba. Zot pa ti ankor, Allah subhanahu wa ta'ala limem inn kree. Limem li konn so bann, ala ya'lamu man khalaq. Li pa konn sa ki li'nn kree. Li kone. Dan tou so bann konpagnon, dan tou so kreatir ki reste apre bann profet, bann ki ena leker pli pir, li'nn swazir zot pou akonpagn kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Samem ki nou apel zot bann sahaba. Eski ou panse sa bann dimoun la pou badine ar sa din la? Kisa ki'nn swazir zot pou akonpagn leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Zot ki'nn swazir zot mem? Allah ki'nn swazir zot. Allah inn swazir zot kifer? Fodre zot ena bann kalite dan zot ki pou fer zot vinn enn dimoun de konfians, ki zot pou pran sa din la, vreman zot pou avoy li avek bann ki vinn apre, san razoute, san retire. Sa kalite konfians la ena lor zot sa. Nou kontigne? Wi, nou kontigne. Sa bann sahaba la, aster, enn, pa lakoz zot erer, pa lakoz zot mankman, pa lakoz zot pese, sa pou diminie zot daraja. Zame, zot pou res enn sahaba touletan. Sa amanat ki zot ena la, pa lakoz zot inn fer pese, pa lakoz zot inn fer erer, pa lakoz zot ena mankman, ayo non, pa pou kapav pran din ar zot sa. Non. Sa kote la, se kote insaniyat ki ena dan zot sa, zot fer erer. Zot pou ena mankman. Zot fer pese. Me kote din la, sa zame zot pou pa dine. Kote din la, sa zame zot pou pa dine. Sa zot finn pran li kom enn responsabilite, enn kikenn de tout konfians ki zot pou amenn sa, zot pou amenn sa. Kifer nou explik li dan sa fason la? Nou dir aster, si enn sahaba inn raport enn sel hadith, wi, kapav dan lemo ki Leprofet inn servi, li pa'nn servi mem mo, me selman dan so lalwa, me selman dan so dediksion, me selman dan so konklizion, kan li pou raport sa enn lot, ou krwar li pou sanz lalwa la? Li pou fer sa ki halal vinn haram? Zame li pou fer sa. Parski kifer? Pou enn sel rezon. Parski li enn sahaba, enn sahaba zame pou fer sa. Sa kalite konviksion la nou bizin ena lor zot parol, frer. Allah inn swazir zot pou pran sa din la. Azordi sa din la inn vinn ver nou. Par zefor kisannla? Par zefor bann sahaba. Sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, mem to depans enn montagn Uhud an lor, to pa pou vinn enn pogne de sa ki mo bann konpagnon inn fer pou mwa. Sa ki li pe explik nou la. Li pa pe denigre nou, li. Me selman, li pe montre nou larealite de sa ki sa bann sahaba la, de sa ki so bann konpagnon inn fer. Nou redir aster, bann la amenn enn parol, enn parol. Dir nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Letan dir li, be kisannla ki konn sa ankor apar twa? Li dir, se mwa tousel. Li dir, non, se twa tousel, non. Ou kone nou, insan nou, kan kikenn, enn sel dimoun dir nou enn kiksoz, nou kapav doute. Nou pran enn lexanp. Enn kikenn sort Port Louis vini la, li dir nou, "E, to'nn tann sa aksidan Port Louis la?" Non. Enn kamion derape, so kontener devire, so. Ki vre? Wi, te. Zordi ou lor lili lamor. Hein? Zame ou retann dimoun koz sa aksidan la ankor. Ni ou'nn trouv li lor lagazet, ni ou'nn tann viktim. Sa dimoun ki'nn vinn dir ou sa la, se ou imam sa. Li pena nanye dan koz manti, e ou ena konfians lor li, zame li pou koz manti. E ki'nn arive lot kote? Lot kote, li'nn dir enn aksidan ki zame ou retann sa ankor. Ou gagn dout dan ou latet la, wi, non? Kan tandi, kan ou'nn tann enn aksidan, ou rant lakaz, avan ou fer salam, "Chut, ena enn aksidan," pe ekoute dan linformasion la. Letan ou get lor, so, ou trouv bann, zot tou koumans avoy lor WhatsApp, aksidan la. Tank pli boukou dimoun koz mem kiksoz, ki arive? Li vinn plis konviksion, wi, non? Samem ki nou dir mutawatir. Me kan enn sel dimoun dir ou enn kiksoz, ziska ou mor ou pa retann personn rekoz sa. Ki ou dir? Kouma ou zwenn li dan Jannat? E vinn la, vinn la, vinn la, vinn la. Ena kiksoz pe move fatig mwa. Sa aksidan la ki ti arive. Mazinn ou, ou'nn mor sa. Parski li tousel inn koz sa. Sa pou nou, pa pou bann sahaba. Parski, ser frer, ser, ena kiksoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer, apart enn sel sahaba, pa pou kapav ena de ki raport sa. Sa kapav donn mwa enn lexanp. Pou mo kone sipa zot latet dan dine lakaz la, oubien zot latet ar mwa. Mo kone ler manze, sa. E ou kone to pe sorti, pe tann tempo la, pe soufle. Pa kone ou kapav ariv lakaz la, seki gagn bate tou la. Inn demi kwi lakaz la. Donn mwa enn lexanp pou nou al konpran ki nou din, mem li enn sel sahaba ki'nn raport sa, nou pou bizin aksepte li, parski enn, nou konn konviksion ki nou bizin ena lor bann sahaba. Deziem sitiasion la, bien inposib pou ena de. Ser frer, ser, pran li bien. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer hijra, kisannla ki ti avek li? Abu Bakr radiyallahu anhu. Apar Abu Bakr, kisannla ti ena? Be si Abu Bakr pa dir nou ki'nn pase dan lakav. Non, Abu Bakr, to ti tousel. To kone, nou pa pou kapav pran sa ki to dir, fode ena kikenn. Be papa, mo ti fer hijra tousel ar li. Kisannla ki pou vinn dir twa ankor? Vremem ti. Kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dan so lakaz. Kisannla ki pou konn sa? Pa bizin zis so madam? Pa so bann madam. Sa madam ki sa zour la, li fer sa kot li. Lexanp, kan dir nou koumsa, eski pran delo depi enn resipian begne ki enn madam fek begne avek sa delo la? Vedir enn touk, enn madam vini begne, answit enn misie vinn alarier, li pran sa delo la, begne. Eski kapav sa? Kisannla ki kapav reponn nou sa la aster? Si dir ou Leprofet inn fer sa. Koze ou, kisannla ki pou kapav reponn nou sa? Zis so madam. Parski kot Leprofet pou al begne? Zis so madam ki kapav dir ou, sertennman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn begne avek delo ki'nn reste depi kan moun pran enn bin. Be konbien dimoun pou raport sa kalite hadith aster? Ou konpran la? Enn konfians ki nou deza ena lor zot, ek deziem sitiasion mem fer nou, e koumsa aster komie ena? E koumsa aster, komie evennman arive ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li tousel avek enn sahaba, li'nn koz ar li? E enn dernie lexanp mo donn zot, se hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ki hadith? Hadith kan li ti avek li lor enn montir. So kouzin. O twa zenn garson, mo pe ansegn twa kelke parol. Be apar li avek so kouzin la, kisannla ki ena ankor lor montir la? Pena personn. Donk sa ki so kouzin pou dir la, nou oblize aksepte aster, wi, non? E pourtan se enn hadith ki, alhamdulillah, nou tou konn li. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf", laplim finn anleve, paz fini sek, vedir sakenn inn dekrete, sa pou arive. وہی ہوتا جو منظور خدا ہوتا ہے. Twa pa kapav sanz nanye ladan twa. Me sinon, kot sa nou'nn aprann sa, se hadith Ibn Abbas. O Ibn Abbas, kisannla ki ti ansam ar twa? Be, pena sidecar lor montir la. Pou met enn dimoun akote pou tande ki Leprofet pe dir mwa. Pena sidecar. Donk nou oblize aksepte li, wi, non? Kote kifer nou fer tousala? Kifer nou explik tousala? Wi, Imam Abu Hanifa, rahimahullah, li dan so lepok, hadith ahad, li pa pou pran li. Li pa pou pran parski ena so rezon. Parski a set epok la, ena pe kapav koumans koz manti lor hadith. Pa pou li ki nou'nn koz tousala la. Pou azordi, dan nou lepok 2020, ena dimoun dir ou hadith ahad pa pran. Pa krwar zot pe swiv Imam Abu Hanifa, rahimahullah. Zame. Zot dir ou hadith ahad pa pran. Dir, be, pa fer ena bann lezot hadith, non. Parski, ser frer, ser, parmi bann hadith ki raporte par bann hadith ahad, se hadith pinision kabar. Si enn dimoun rezet sa hadith la, li rezet kwa? Li rezet pinision dan kabar. E kan enn dimoun pena krwayans ki ena pinision dan kabar, ki ariv so iman? Lakoz sa, par lord la, nou explik sa la. Fode pa nou panse sa bann dimoun la, zot pe swiv mazhab Imam Abu Hanifa, rahimahullah, parski nou pou al aprann la ki Imam Abu Hanifa, rahimahullah, li pa pou pran hadith ahad. Li pa pran li pou enn lot rezon, li. Parski a set epok la, ena dimoun kapav ti pe koumans azoute. Me li, sa lepok la, li bizin propaz sa din la avek tout konviksion. Li ti pe kontant li zis avek ayat Koran e hadith mutawatir. Li pran hadith la, ahad la, me selman li pa partaz sa so bann zelev. Li dir zot touletan res lor sa ki pli for. Lakoz sa. Azordi, bannla rezet hadith ahad, pa lakoz dan zot lepok ena hadith pe invante. Lakoz zot servi zot lozik. Zot dir ou, be pa kapav enn sel sahaba, enn sel, bannla raport enn hadith, nou kapav ena erer, kapav sa inn bliye, be sa twa ki pe krwar sa. Parski kan Allah inn pran responsabilite de sa din la, li'nn pran li par Koran la, par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par sahaba la, par tabi'in ki vini la, par Imam Bukhari, li'nn fini prezerv tou sa bann kalite dimoun la lor sa later la. Enn sinp lexanp, frer. Enn sinp lexanp. Dayer, inshallah, kan nou vinn avek li, nou pou konn li, me selman lakoz nou dan sa sitiasion, pou konpran, kan Allah inn oule prezerv hadith, Allah inn prezerv li. Imam Bukhari, rahimahullah. Imam Bukhari. Kan nou vinn ek so lavi, nou pou fer li, inshallah. Lakoz sa, kouma nou dir, kan nou konn sa bann savan la, valoriz zot. Mem nou pa pou kapav fer kouma zot, omwin lamour ki nou ena pou zot, Allah va fer nou zwenn zot dan Jannah, inshallah. Omwin par sa, frer, nou pa pou kapav fer kouma zot. Bann la dan inn rod piez li. Dan so lepok, zot met 10 dimoun la, mem, sakenn memoriz 10 hadith. Zot melanz so senn narasion. Kone senn narasion, se nom dimoun sa. Kat, kat dimoun, sink dimoun koumsa. Zot melanz sa 100 hadith. Ena 10 dimoun, 10 hadith sakenn. Komie li fer? 100. Zot melanz sa 100 hadith la avek so 100 senn narasion. Zot aprann sa ki fos la. Zot dir, "O Imam, ekout sa 10, 10 hadith depi sak personn." Li vinn avek premie la, dir, "Dir to hadith." Sannla koumanse, nimero 1, intel finn dir ki, intel finn dir ki tel sahaba inn dir ki Leprofet inn dir. To deziem hadith, li dir, "Intel finn dir ki, intel finn dir ki intel, ki tel tabi'in inn dir ki tel sahaba inn dir ki Leprofet finn dir." Li dir to trwaziem hadith, li ekout so 10 hadith. Li ekout deziem la so 10, witiem, neviem, 10em so 10. Li ekout tou le 10. Zot 10 hadith. Komie linn tande la? 100. Li retourn ar premie la. Li dir li koumsa, "Sertennman to'nn dir, intel finn dir ki, intel finn dir ki tel tabi'in finn dir ki tel sahaba inn dir. Ofet, li pa koumsa. Ofet, hadith la, li koumsa." Li koriz li. Li koriz so 10 hadith. Li koriz deziem la so 10 hadith. Li koriz tou le 10 zot 10 hadith. Kan bann la raport sa evennman la, zot dir, pa drol kan Imam Bukhari inn koriz zot, parski li ti deza konn hadith la par ker. Li dir, me sa ki drol, bann la inn aprann sa ki fos. Zis ar tann sa ki fos la enn sel kout, linn memoriz sa li. Kone kifer nou pe dir sa? Parski trwa semenn de sela nou ti aprann ki kiksoz ki afekte memorizasion enn dimoun. Se so pese. Se pese enn dimoun ki fer li pa memoriz bien. An dot mo, nou pa dir Imam Bukhari masoum. Me selman ki kalite dimoun li ti bizin ete pou Allah inn donn li enn bwat memorizasion koumsa. Ou konpran sa bann dimoun la kouma ete la? Donk, mem hadith la ahad, li ena so valer dan sa din la, wi, non? Se bann sahaba ki amenn sa ver nou, wi, non? Se bann sahaba ki amenn sa ver nou. Donk, nou repran li aster, ser frer, ser, malgre ki nou pou terminn lor la pou lot semenn, inshallah, nou kontigne. Vedir, ou fini konpran, inshallah, mo fini larg ou 20 minit avan azan, ou gagn letan ale, pran ou ti dine vit vit, vini fer ou Isha, alhamdulillah. Nou kontign gard nou, dan apre Maghrib, inshallah. Donk, pou Imam Abu Hanifa, rahimahullah, so premie baz ki dan so mazhab, se ki li pran ayat Quran. Ok? Parski sa, tout lakonviksion, se parol Allah. Answit, li, Imam Abu Hanifa, rahimahullah, li pran bann hadith, bann hadith mutawatir. Vedir kot ena plizier senn de narasion. Answit, khabar ahad, li pran. Li pran li, me selman, ser frer, ser, li pou amenn li kot kapav servi li, bazan lor kouma nou finn dir, li, li pe fer tou pou prezerv sa din la. Deziem e dernie ki nou aprann pou azordi, dan bann hadith aster, Imam Abu Hanifa, rahimahullah, dan so fason ki li prosede, li pou fer parol Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, pas avan so aksion. E sa, an zeneral, tou bann imam fer sa. Dan hadith, li pou pran parol, kone, Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir, sa se so parol. Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, fer enn aksion, sa osi hadith, me sa se so aksion. Be ant dir ek fer, kan ou trouv ena enn, sa ki nou dir, kontradiksion, li pa parey. Lakel ki ou bizin pran? Ou bizin pran so parol. Parski antan ki enn profet, li kapav fer enn aksion zis pou li. Nou explik ou atraver enn lexanp. La zot pou kontan sa lexanp la, inshallah. Ki lexanp mo pou done la? Zis pou mo pa fer gagn problem familial, Mo pa pou dir ki sa frer ki'nn donn mwa bon repons la. Tansion so madam al chek leson, li al trouve kisannla ki'nn reponn. Ou konpran la? Nou evit bann problem familial. Efektivman, frer la inn bien reponn, se konsernan bann madam. Akoz sa fason li dir mwa. Mo pa pou dir ki sa frer la, hein? Wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konbien madam ti ena? 11. Me selman, konbien li'nn dir nou gagn drwa marye? Kat. Sa ki li'nn dir konbien? Sa ki li'nn fer aksion konbien? Ki nou pran ladan? So aksion oubien so parol? Nou pran so parol. Parski so aksion, sa zis pou li, bann frer. Sa zis pou li, sa. Nou pa kapav pran so aksion parski antan ki enn profet, li pou ena bann karakteristik partikilie zis pou li. Dan so maryaz mem, nou res dan so maryaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan inn dir nou marye, vedir kan fer nika, kondision nika bizin ena kisannla? Wali, vedir reprezantan de lafi, de temwin, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma inn marye ek Zainab, radiyallahu anha? Allah subhanahu wa ta'ala finn fer so nika lor lesiel, ayat Koran desann, inn marye twa. Pa'nn bizin dir wi, pa'nn bizin reflesi, pa'nn bizin dimann wali nanye. Dimoun ki, be, to'nn fer nika? Wi, Allah inn fer mo nika. Kiete? Wi, abe leprofet pa ti marye koumsa. La, nou fini konpran sa se aksion pou leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou kapav pran sa? Sa se so bann karakteristik zis pou li antan ki enn profet. E koumsa, ena plizier. Se pou sa ki imam, alhamdulillah, imam amenn sa. Imam Abu Hanifa, rahimahullah, li amenn parol leprofet sallallahu alayhi wa sallam avan ki li amenn aksion. Answit, dernie lor la, se ki nou trouv imam, li amenn bann hadith ki ena plizier senn de narasion, de preferans lor enn hadith ki ahad, ki enn sel senn de narasion. E kouma nou dir, li pa rezet li, li, hein? Li pa rezet li a okenn moman. Me selman li amenn li de preferans sa ki ena plizier senn de narasion konpare avek sa ki ena enn sel senn de narasion. Donk sa se bann fason ki imam, rahimahullah, li ti pe amenn lakonpreansion de din avek so bann zelev. E inshallah, lot semenn nou, non, sorry, pa lot semenn. Semenn answit nou kontigne, vedir le 23, sa mo pou explik zot li apre, inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.